Kɛɛl rɛw wä diɔ̱ɔ̱k kɛ ŋuan. Kɛɛl rɛw wä diɔ̱ɔ̱k kɛ ŋuan, malɛ kɛ run waŋ ɛ ɣän ci Bɔrɔn Bol kä Naath International Radio of America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛɛni ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Go̱o̱rä ɣöö tëë ti bä kuën yɛ ti bia rɔ̱dun pɛl piny kɛ kɛ yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi yɛn liɛŋdiɛn bi yɛn kɛ nhɔk. Ɛn walɛ diɔ̱ɔ̱k län i̱ cäŋä 11 kɛ pay la cɔal kɛ pay in kɛɛliɛn. Ruɔ̱n 2023, ɛ jɛn ɔ topic ɛn bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Ɛ ma thiec mi lath ni jɛ nhiamdan kɔn Nuääri diaal tin ci jɛ liŋ ɛn ɣöö ci gaat kɔn diaal cikɛ wä ko̱o̱r kä jäpɛ. Ɛ kɛn kä gaat Jikäny, gaat Lɔɔkä, gaat Pangak, ɛ mɛn nɛy ti la cɔal kɛ Bor. Ci na wä kä jäpɛ, ci na wä yiëëth kä jäpɛ. Ɛ tämɛ ciɛ man kɔn diaal ka riɛt kɛ rɔɔdiɛn ɛ luny kɛ jɔk. Kä luny ɛ luny kɛ kɛ jɔk, luny kɛ jɔk kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ndɛ ti ŋuan. Kä area naan ɛn ba jac ɛ Jikäny kɛnɛ Lɔw ɛ dhɔr mi la cɔal kɛ Akopɛ. Mi luni ɣöö kɛn ka dee duɔ̱p ɛn tämɛn ci tha̱a̱ŋ ji̱ buɔ̱ɔ̱ndɛ cikɛ cop, but ɛn daamɛ kɛɛliw ɛn mut dee di̱t ëë ca kap ɛn White Army kɛɛliw. Ja beni kä ben ɛ bäkɛ jɛ bɛ cuɔ̱ŋ dhɔr mi la cɔal kɛ Akopɛ. According to the county commissioner, according to the Lou Nuer community leader kä Western world, especially dhol mi la cɔal kɛ Tuaŋ Bum ɛn ku la kuäär Lou Nuer community kä United States ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi luni ɣöö ci ma thiec ben kä Tuaŋ Bum kɛ ruac ɛn da̱a̱n cikɛ ruac kɛnɛ commissioner duŋ Akopɛ kɛ jɛ kɛ ben ɛ ben kɛ na luny ɛ luny kɛ na jɔk mut ëë ci na wä thi̱n. Mi luni ɣöö ɛ la̱t mi di̱i̱t ɛn täämɛ pɛny ala ɣöö bɛ luäkdan bɛ jɛ gɔ̱r according to Tuaŋ Bum. Mi luni ɣöö wut mi la cɔal kɛ Tuaŋ Bum ɛn ku la kuäär Lou Nuer community bɛ nööŋ live kɛ Thursday morning. Kɛnɛ team dɛ kɛɛl kä ba yɛ bi la̱t mɛn da̱a̱n ɛn go̱o̱r luäk kä yɛn community kɛɛliw, including kä Lou Nuer tin kuɛ la community leader thi̱n. Kä bɛ kɔn diaal kɔn nɛy ti te kä Eastern Nuer kɛ kä Lou kiɛn kɛɛl bɛ kä ben address kä Naath International Radio America concerning the contribution, the assistance ɛn da̱a̱n ɛn go̱o̱rkɛ. Ɛ ciɛ man ni kɔn kɛ lunydiɛn jɔk mut ɛ cikɛ wä thi̱n ɔ one month ago. Mi luni ɣöö tämɛn ɛ jɛn ma thiec ɛn da̱a̱n ɛn go̱o̱rɛ wä la̱rä yɛ bia tekɛ liɛŋ kɛ jɛ yɛn ji̱ Eastern Nuer tin cɔal kɛ Jikäny. Kä bia tekɛ liɛŋ kɛ jɛ yɛn Lou Nuer. Kä bia tekɛ liɛŋ kɛ jɛ yɛn ji̱ Pow kiɛ ji̱ Pangak tin kɔn tin ci wä gua̱a̱th muɔ̱t ɛmɔ. Mi luni ɣöö naath ɛ luny jɔkni. Luny na jɔk kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ti ŋuan ti kapkɛ. Kä buɔth cärɛ kɛ nyär pua̱t ma kuɛ kɛ ŋa̱ŋ ŋa̱ny kɛnɛ Nyajany ral kuɛt kɛnɛ ral kilɛ thoŋ adit. Ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱k ɣöö kän kɔn pi̱eth kɔn Nuääri. Kɛ mɛ ci tuɔɔkɛ kɛ da̱kɛ ci da̱kɛ ciëndanɛ. Ca pi̱eth ca jɛ lo̱k ci na nyuään. Kɛ nɛy ti te raar kä Western world ti luakä na kɛ yio̱w. Ca puɔ̱r ca jɛ lo̱k ɛ cië man ni kɔn. Kɔakɛ ni bɛl kä ji̱kiɛn ti tekɛ kɛ. Mi luni ɣöö tämɛ thilɛ ɣɔw bɛl ti ca pi̱eth rɛy lɔɔkä. Thilɛ ɣɔw bi yɔl i̱ bëël rɛy lɔɔkä. Mi luni ɣöö kɔakɛ ni ŋɔaani. Therefore bi Tuaŋ Bum ɛn ku la the chairman kä Lou Nuer community bɛ ben address kä yɛ mi bɛ nööŋ live kɛ Thursday morning the 12. Bɛ jakä special edition. Mi luni ɣöö cikɛ na wä live kɛ Thursday ni wänä. But bä wä live kɛ Thursday kɛ jɛn concern issue ɛmɛ. Mɛ nööŋkɛ mɛ rɛy jäpɛ ɛ ciɛ man ni kɔn diaal tin ci wä ko̱o̱r kä jäpɛ. Therefore bi Tuaŋ Bum bɛ nööŋ live kɛ nɛ teamdɛ raan information ni kuëëth Yul Diɛw mi wɛcɛ wä jek kiɛ bɛ rat rɔ̱diɛn bɛ jɛ jek. Mi luni ɣöö bia te liɛŋ kɛ jɛ kä Tuaŋ Bum mi wa̱a̱cɛ wä nööŋ live kɛ Thursday iruun. Go̱o̱rɛ ɣöö bia tekɛ liɛŋ kɛ jɛ nɛmɛ ciɛ man ni kɔn diaal ka luny jɔŋni gua̱a̱th muɔ̱t dee cikɛ wä thi̱n. Kä dhɔr ɛn da̱a̱n ɛn ba jac ɛ dhɔr mi la cɔal kɛ Akopɛ. Ci county commissioner cɛ ruac kɛ ciɛ manikiɛn diaal, community leader diaal kä Western world kä Lou Nuer community kɛ ben ɛ bä kɛ nɛy diaal. Mi luni ɣöö nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ Pow bikɛ wä jac ni gua̱a̱th jac gaat diaŋ. Mi luni ɣöö bikɛ wä jac ni gua̱a̱th wä kä Urori. Ba yɛ wä rɛ̈t thɔ̱ŋ mi ko̱ bikɛ la wä lɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛn ɣɔ̱k diaal tɛ tɔt tëë ca jek rɛy jäpɛ cam kɛ ni kɛ thilɛ yaŋ mi nööŋɛ. Ce̱tkɛ mɛn cä la̱r yɛ buɔth cärɛ kɛ nyääl pua̱t ma kuɛ kɛ ŋa̱ŋ ŋa̱ŋ nyɛn ɛ Nyajany ral kuɛ̈t kɛn ral kilɛ thoŋ adit. Buɔth ɛn mac ɛ pɛn raal. Mi luni ɣöö jɛn bi ben kɛ tua̱a̱ŋ bum ruunɔ kɛ wec ɛnan ɛn banɛ ciɛ manikɔn banɛ kɛ ben assist kɛ jɛ. Kä bɛ community duŋ Jikäny community bɛ contact i̱di. Ku bɛ lat mi naan ɛn ca lat ɛ commissioner duŋ Akobɛ kɛ nyuur ɛn ba bi nyuur na nɛy diaal tin bi gua̱a̱m muɔt kä Jubɛ, I mean kä Jäpɛ. Tin kɛ kiɛn ɛ go̱o̱p ɛ lar jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛn ti naath. I̱ jɛn math ti jɛ nhiam ɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ kä your attention dun. Irun kɛ Thursday. Ci ɣän a wä live kɛ Thursday. But bɛ jakä special report. Bɛ jakä special edition. Mi bä kam yɛ irun. Mi luni ɣöö a gua̱a̱th kä ɣöö run kɔnɛ Tua̱a̱ŋ Bum, the chairman of the Lou Nuer community in United States of America. Bɛ nööŋ live run kɛnɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Kä ba riɛk in dua̱a̱n a nööŋ kä Jäpɛ bɛ bɛ nak plan kä kɔn. Kɛnɛ wec ɛnan a banɛ tetdan lath gua̱a̱th kɛɛl kɛ jɛ. Yɛ Lou Nuäär kɔ kɔn Jikäny. Mi luni ɣöö jɛn math jɛn naan ɛn go̱o̱r ɣöö kamɛ yɛ kɛ nhiam. I̱ jɛn math jɛn ci ben nhial ɛn täämɛ ɛn ɣöö irun kɛ run waŋ kɛ Thursday morning. Ba wä live kä my regular Naath International Radio America homepage kä Facebook. Mi lɛ yɛn a guic ni wen mi wa wä live run. Bɛ riŋ kä yɛ yɛn diaal yɛn in la jaak guic mi cä wä live bɛ yɛ alert. Ci Brown Bol is live kɛ wä ciɛ program ɛn Thursday kä program dä ɛ Monday. Program dä ɛ Wednesday. Program dä ɛ Friday. Program dä ɛ Sunday ɛn jɛn. But kɛ ɣöö ti ɣɔw kɛ riɛk mi di̱i̱t mi tuɔɔk cäŋ thɔŋ mi kɛ luny ɛ luny kɛ ciɛ man ni kɔn jɔk. Well, kuäär lɔɔkä mɛn ci ruac kɛ commissioner duundiɛn kä Akoba. Bä kɛ nööŋ live run kä ɣöö banɛ mɛn tuɔɔk wec ɛn banɛ na nyuɔɔr kɛ jɛ. Ɛn ba kä go̱r mi cam kɛnɛ banɛ jɔk contribute di kä ba wä raar di. Ti di ka kɛn i̱ go̱o̱p lar jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛn naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ math thiec mi nyɔk ɛn jɛ kɛ läth nhiamdan kä yɛn nɛy diaal ti kɔ̱kiɛn tin te kä social media. Kɛ ɣöö guic yɛn ɛ bɔ tämɛ tëëk kɛ riɛk mi tuɔɔk kä social media tëëk kɛ nyimandan. Kɛnɛ gaan man ti ka̱n video ni kiɛn ni guic. Mi luni ɣöö ko̱r mi di̱i̱t kuëëth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ jakä TikTok. Ɛ TikTok ëëdan ɛ kual ɛ guic ji̱ thilɛ ji̱ dɛ kuëëc. Thilɛ ji̱ dɛ gak. Ci kɔn ɛ naŋ thi̱n ɛ täämɛ pa̱ny. Kä dee yɛ li̱em yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ tɔ gak kɛ gat ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ. Nyɛ gual Bul Col Gɛ̈ɛ̈ ɛmɔ. Mɛ cual i̱ nyɛ lɔ̱ŋ ɛmɔ. Mɛ cual i̱ Lady. Lady 455 kiɛ Lady 544. Ɛ jɛn ciötdɛ nɔmɔ kä pek mi la cual kɛ TikTok. But the real name dɛ cual ɛ nyɛ lɔ̱ŋä. Yɛn nɛy ti gak kɛ nyɛ lɔ̱ŋä tɔ, yɛn nɛy ti gak kɛ gat nyal ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ, yɛn nɛy ti gak kɛ ciek gatdä tɔ. Ko̱ nyɛ lɔ̱ŋä ɛ ciek gatdä. Ɛ ciek gua̱ndɔɔŋ. Ɛ my daughter in law. Yɛn nɛy ti gak kɛ jɛ tɔ ka̱n video ni kun ka̱n kɛ guic. Ka̱n kɛ guic kɛn video ni kun. Lakin dee yɛ lim ciɛ maari. Ɛn ɣöö yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ tɔ gak kɛ gat nyal ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ mɛ cual i̱ nyɛ lɔ̱ŋ ɛmɔ. Garɛ kapɛ jɛ cuɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. Kapɛ jɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thoŋ nath in di̱i̱t in pɛn raal ce̱tkɛ Nyɛr Pan Makuɛ min te nɛn kä ciɛ gatdä ni nyɛ lɔ̱ŋä. Di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä min cia lɛt kä jɛ guɛcä jɛ cɛ piss off. A riɛk mi di̱i̱t cia lɛl ɔn tämɛ diɛɛk wä yɛ. Kɛ ɣöö ci gatdä beautiful ɛ gɔaa mɔ. Kɛ ɣöö gat nyal ɛ guic yɛn ɛmɔ gatdä beautiful ɛ gɔaa cualɛ nyɛ lɔ̱ŋä mɔ. Mɛ leny nyier diaal kɛ gɔɔy kä social media ɔ kɛ ɣöö bɛ naŋ according to my language. Mɛ cɛ lo̱k ɔ ɛ bɛ kueth kɛ kueth ɛndan. Ɛ bɛ kueth kɛ kueth ɛndan, kueth ɛ nɛy te cikɛ gaak tɔ. Kä TikTok kä any kind of social media. Guɛcä jɛ ɛ mi bum jɔkdɛ. Walɛ ji̱ laŋä nyam mi gɔaa. Ɛ ji̱ laŋä nyɛ wec Bul Col Gɛ̈ɛ̈. Ɛ ji̱ laŋä. Pälɛ lɔcdu piny. Pälɛ lɔcdu piny lɛ liɛc lɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛnɔmɔ. Kɛ ɣöö your beauty is make everything okay. Ni ɛ jɛn ca jɛ guic ɛlɔ̱ŋ ɔŋ kuëth dumandan dɔ̱ŋ ɣöö kuëth ilɔ̱ŋ kä kuëth ila thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kuëth ɛn ci ka̱m na. Diɛɛk wä jɛ mɛndan di ŋuäni ɣöö bi wä duel gɔ̱rä kɛ jɛ di ri cow di ri yɛ wä lɛp kɛ jɛ. Bi mi̱th thi̱n i̱ walɛ kuɔth thok nath ŋäc yɛ gɔaa nyam i̱ gɔaa. Thok nath ŋäc yɛ kɛ ni kɛ ŋäc mi a ca lac kä nyan di ŋäc yɛn yäär nyɛ wuɔ̱r ban jal pay duɔ̱ɔ̱r gat aŋu ŋäc ciɛ gat dä thok nath inɔmɛ. Gat ŋäc ɛ thok nath kɛ ŋäc mi mac mi pɛn raal. Kä gat ɛ tiɛth mi do̱ŋ tiɛth mi da̱k wɛ kɛ 1997, da̱k wɛ kɛ 1998. Da̱k wɛ kɛ 98 gat do̱ŋ tiɛth ɛ guic ɛm. Kä thok nath ɛn ruac kɛ jɛ. Amäni ɛ ɣän ci bɛ rɔn carɛ nyal puɔ̱t ma kuɛ tëëkɛ ti ŋuan ti ŋäcɛ. Ciɛ ɣän ɛ ɣöö bä diɛp bä wä liŋ wac ɛ liŋ thok dɛ one day tëë mi ɣän lä diɛp kɛ ɣöö muɔ̱ŋ nɛy kɛ bum buɔ̱ɔ̱m kɛ bum diaal tëë la te pua̱nyni nath. One day. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëë wac ciɛ gatdä ni nyɛ lɔ̱ŋä ciɛ gua̱ndɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö yɛ gua̱ndɔ̱ɔ̱ŋ jiö nyam ɔ biɛ kuɛn ɛ yɛn. Mi lɔni ɣöö bi ciɛ nan kulɛ bäŋ bɛ gatdä kɛ ɣöö thok kä nɛmɛ. Ɛ thok kä jiɛɛk kä tämɛ mi bi thok ciɛ gatdä bä bɛ cä rik ɛ nyɛr puɔ̱t ma kuɛ why not? Ɛ yɛn bi ciɛ ŋɔ bir nyɔ. I̱ yɔ bi nyɛ lɔ̱ŋä bɛ kɔrä wi̱i̱ adil ɛ guac aŋa yak gua̱th thok. Ɛ nyuɔth ni rɛ nyuɔth pok ɛn i̱ yɔ bä kɔr ciɛ gat rɛ lɔ nyɔk ɛ guic kɛ ŋa̱n ɛ te lek lek ciɛ ni ri kac yiër. Ɛ bä la tuɔɔk wec, what wrong with that? Ɛn mi lɔn ɛ gua̱n dɔ̱ŋ yɛ biɛ kuɛn ɛ gat ɛ guic ɛmɔ.